Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тӑрнасем ытти вӗҫен кайӑк ӑшӑ ҫӗре вӗҫсе каять. Пӗтӗм тӗнчере вара эпир палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, ватӑсен кунне уявлаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ те паян хӑйӗн ветерансене чысларӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи каҫ премьера спектакльпе Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн артисчӗсем хӑйсен ӗҫтешӗсемпе тӗл пулса паллӑ куна пӗрле кӗтсе илчӗҫ. Вӗсем хӑйсем те хӑҫан-тӑр ҫак сцена ҫинче куракансене савӑнтарнӑ. Халӗ вара залра ҫамрӑксен ӗҫӗпе киленчӗҫ. Кунта вӗсем пурте пӗрле, пӗр туслӑ ҫемьере пек хӑйсене туяҫҫӗ. Премьера питӗ-питӗ чаплӑ иртрӗ. Мана питӗ килӗшрӗ. Мӗншӗн тесен эпӗ хӑнӑхатӑп уже руле ӗнтӗ. Вот. Ветерансене питӗ юрататӑп. Ветерансем валли паян выляма вӑл чылай та питӗ, питӗ лайӑх выляма. Мӗншӗн тесен вӗсем питӗ итлеме, вӗсем итлеме пӗлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки савӑнӑҫлӑ ҫак кун Рена Виноградова хӑйӗн менелникне паллӑ турӗ. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Николай Яковлев, Республика.